Aql-i qqimeɣ-as i yiṭij. Ttraǧuɣ tamtunt-inu ad tali, yeɛni d iṭij di berra, mais d acu d aḍu, yella waḍu. Neɣ d tasekkurt akka deg xaṭer yekkat-d waḍu iqejjiren-iw. Ayen ara wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, xas akka d ageffur, d aḍu, d adfel, mais asemmiḍ ulac. Ur yenɣa ara usemmiḍ akken, atah amek i ttiliɣ. Mi ara xedmeɣ akkagi, yernu tteffɣeɣ si texxamt-agi, ttruḥuɣ ɣer uxxam-inu akkinna, ma txuṣṣ akkagi lḥaǧa ur tt-id-heggaɣ ara. Meɛna toujours, ẓriɣ ara. A Rebbi, di leɛnaya-k, yeqqel kan ɣef ubeḥri-agi daya. Uya d nekk aql-i ad farṣeɣ iṭij. Tamtunt attan ad d-iniɣ. Ah, déjà tulit, menniɣ-awen. Twalam xedmeɣ-d yeɛni sin n ṣṣnaf n weɣrum, yiwen n yirden, yiwen n lfarina-agi tacebḥant. Tura ad waliɣ win n yirden yettaɛer ciṭuḥ, yeɛni ad d-yali. Atan wwiɣ-t ɣer uxxam-inu akkinna, xaṭer imi yeḥma, ur ssarameɣ ad d-yeffeɣ deg-s weɣrum, xaṭer ur ẓriɣ ara, kukraɣ-t cwiya. Ihi ar deqqal ihi ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Ataya walu-t-d amek ara d-beṭneɣ. Ad teḥwiǧem, yeɛni, ur wwiɣ ara ala tagi. Ataya. Tzemrem, yeɛni, ad txedmem ciṭuḥ akkagi n zzit, i wakken kan ur yettneṭṭaḍ ara. Atah ad yebṭen akk. Ok, tzemrem ad s-tɛiwdem akkagi. Wa ad s-rnuɣ akka. Ataya. Ccɣel ad yebumbi. Ilaq daɣen s leɛqel. Voilà. Ruḥeɣ ad d-agmeɣ. Ruḥeɣ ad ččareɣ tagi d aman. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Si tazwara, yeɛni, nniɣ-awen-d xedmeɣ-d sin n ṣṣnaf n temtunt, yiwet n yirden, ma d yiwet n lfarina-agi tacebḥant. Tin n yirden, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ẓẓay walluy-ines, xas akken, yeɛni, zwareɣ-d deg-s, yernu wwiɣ-tt ar uxxam yeḥman. Ẓẓay, lukan, yeɛni, ad tt-rǧuɣ, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad d-awiɣ lmeɣreb dagi. Ṣafi, nniɣ-as ihi ad xedmeɣ kan tagi, akken teẓram irkelli, rẓiɣ-as alluy xemsa iberdan, wis setta iberdan, atan refdeɣ-tt-id fiḥel ma mesleɣ-tt, wa ad tt-ferqeɣ akk akkagi, yeɛni d tirbaɛtin, wa ad tt-rreɣ ɣer ssniwa. Teḥwaǧ, yeɛni, ad d-tali ciṭuḥ daɣen tikin di ssniwa, deg wakken ara tt-nerr ad teww. D acu mi ara tt-nerr akkenni ad teww di lfur, ilaq ad necɛel lfur-nneɣ ɣer 250, ad yeḥmu cwiya deg wakken ara tt-nerr. Dinna ad teww s leɛqel-is, yeɛni ad d-teffeɣ temtunt amack-itt. Dɣa nniɣ-as ihi, imi tt-rriɣ ad teww, ad ɛeddiɣ ad d-swejdeɣ lmakla nniḍen, ur ḥwaǧeɣ ara, yeɛni, ad t-id-skelseɣ, akka am lbaṭaṭa, ad tt-id-ssewweɣ di zzit, akked la salade daɣen tikin, akk Akked llubya n taleqqaqt, llubya n taleqqaqt ad tt-xedmeɣ s ṭumaṭic. Dagi ma twalam d aḍajin-agi, d aḍajin n uzdaf n ṭumaṭic d ifelfel. Seg wasmi i t-id-wwiɣ si tmurt, wellah ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, almi d tura yeɛni i t-id-ddmeɣ, xedmeɣ-d ifelfel deg-s. Ad wen-d-iniɣ nekkini ruḥ, ruḥ ar dagi kan i tt-ssewwayeɣ akk leḥwayeǧ-agi lkulli. Tamezwarut ur tt-stufuyeɣ ara. D acu mi ara stufaɣ akkagi, mi ara d-xedmeɣ akkagi lmakla-agi n Leqbayel, lmakla-nneɣ, xeddmeɣ-t-id akken ilaq. Ad d-kecmeɣ ɣer texxamt-agi, am akken i wen-d-nniɣ, ccɣel am akken aql-i di tmurt i lliɣ. Dagi ad d-zelfeɣ irkelli, ama d ṭumaṭic, d ifelfel, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, amecki-t uḍajin-agi. Déjà yettḥarab i wakken ur nreqq ara. U tis snat, ad d-yezdef akken ilaq yeɛni. Aql-i sseḥmuyeɣ zeɛma yenɣa-yi usemmiḍ. Deg mi ara yewwi lkulli d acu, i wakken ad yeqcer akken iwata lḥal, ilaq ad t-nerr akkagi ɣef tcekkarin-agi n lplastik. I wakken kan yeɛni ccɣel ad yeqqim daxel-is, ad yeshil mliḥ mliḥ i uqcer, ama d ṭumaṭic, ama d ifelfel, neɣ ama d patenǧal-agi. Yeɛni ṭumaṭic-agi xaṭi, ur tt-rriɣ ara ɣer tcekkart-inna n plastik, din nniɣ-as ad xedmeɣ daɣen tikin n llubyan-agi taleqqaqt. Srekmeɣ-tt kan ciṭuḥ, ddmeɣ-d ṭumaṭic-agi n tqehwat, yeɛni dagi tettnuzu ṭumaṭic, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, mliḥ i usewwi. Ciṭuḥ n lmelḥ kan d ticcert d ṭumaṭic d llubyan-agi. Nekkini llubyan ur ssewwayeɣ ara mliḥ, ur ẓriɣ ara ayɣer, ama deg useqqi, ama ula d lxeḍra nniḍen, ula d isufar nniḍen, ama d ẓrudiya, ama d taxsayt, nekk ma ssewweɣ lmakla, ur ḥemmleɣ ara lmakla-inu ad tefsi. Ur ẓid ara ma, ur ẓriɣ ara ma d nekkini kan neɣ acu. Ccɣel ur ilaq ara ad yeww mliḥ, mliḥ akken ad yefsi, yeɛni ulac, ad s-iruḥ akk lbenna-ines. Dagi ilaq, nekkni amek i nxeddem ṭumaṭic-agi n uzdaf. Ur ẓriɣ ara, xaṭer asmi tt-id-xedmeɣ di live, ccɣel mi yi-d-twalam xedmeɣ-as aman, ccɣel tennam-iyi-d ayɣer i s-txedmeḍ aman. Finalement, yeɛni, mkul tudrin amek i tt-yessewway. Tagi n uzdaf nekkni, mi ara tt-nexdem akk akkagi, ad s-nexdem lmelḥ, zzit akked ciṭuḥ n waman. D ayagi kan. Ccɣel ɣef waman-agi kan i d-testeqsam ayɣer i s-txeddmem aman. Ur ẓriɣ ara, yesɛa mkul tudrin amek i tt-ixeddem, dɣa ladɣa ma yella kra ad s-teččeḍ akkagi s weɣrum aquran. Ciṭuḥ n waman akkagi, mačči aṭas, ur ẓriɣ ara, yesɛa le goût weḥd-s. Xas ad s-txedmeḍ zzit d lmelḥ, ɛerḍewt-tt-id i wigad yeɛni ur tt-yessinen ara, xas ad s-txedmem zzit d lmelḥ, ɛerḍewt-tt imir, mi ma as-ternum ciṭuḥ n waman ad s-twalim. Ad twalim acu lemxilaf i yellan. Akka. Daɣen patenǧal-agi ur yeḥwaǧ ara ayen nniḍen, yeḥwaǧ kan lmelḥ akked zzit. D ayagi kan, ha-t-aya imensi n tmeddit-agi. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur luẓeɣ ara imiren. D acu, teɛǧeb-iyi la salade, ččiɣ-d deg-s. Tamtunt ssewweɣ-tt-id am acekk-itt daɣen tikin, ur zuret ara mliḥ. Telha kan. Ama d lmakla fessusen yeɛni. Ha-t-aya. Ihi, ad wen-d-iniɣ ay imsefliden-iw, ssarameɣ tadwilt i ken-iɛeǧben i kunwi, i kunemti i iwalfen tettabaɛem-iyi-d. Wa wen-d-iniɣ daɣen tikin s tezmert imensi-nwen i wigad i yi-d-yettwalin. Ssarameɣ ad tessuzrem tidwilin-agi i d-xeddmeɣ akkagi, i wakken kan yeɛni ad taweḍ ɣer wigad ur yessinen ara. Ad wen-d-iniɣ ihi ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun.